drive a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Alright. Hello. Alright. Sabi ka na dagugos magkonsyerto. Alright. I changed my mind. Olok lang tayo. Ha? Di magparakirilit. Di magparakirilit. Relax lang kita. Kalma. Olok lang. Tauto na si Presidente Rodrigo Duterte. Hinampang na so ICC ka sa banggi. Okay na. Naghampang na siya. Nagpamidbid na konsisay siya. Hinapot man sa natabi kang mag-answer o sa mga presiding judge naman kung ano yan, hinapot lang siya. Ano yung pangaran mo? Sisay ka ngaya. Ako ngaya si Presidente Rodrigo Roa Duterte. My middle name nga is Roa, my family name is Duterte. Tapos hinapot naman siya, Mr. Duterte, where do you live? When is your birthday? I was born ngaya in Leyte in 1945. Thank you, Mr. Duterte. Thank you so much, Mr. Duterte. Pinasahan siya kan sa iyang mga diretsos bilang saro tabi na akusado. Yung tabi ito, tapos na. Si Attorney Medialdea ay nag-represent sa iya duman sa korte. Binasa ni Attorney Medialdea mga toga. So ano yan? Sa indang predikamiento na pinag-deny da tabi ang sa indang diretso sa Pilipinas. Na madangog ang sa indang lado sa ano man na korte sa Pilipinas. Sabi kang presiding judge, thank you Mr. Duterte and counsel. And that's all. Thank you. Arog sa nakita kaya na, di ba? Wag yun sa figurunan ka sa banggi. Dumanta, napirot na mga kudyon nyo. Biyo na bata, ano yung titurugon ako tako. Napirot ako. Nawara sa pirot ko. Pag matindi pati sa forma ni Presidente Rodrigo. Pero ara mo pa respeto sa Diyos. Na dahil na siya pinaduman personal, siya po nag-appear via Zoom. Via video, via video. Mga tugang video link, pasiring po naman sa international. Ang mga judges pala, tulo, puro babayi. Magkahadit ito. Ano nga yung magkahadit? Sabi mo nga, kalma sana. Puro babayi pala sukan, puro babayi su judges. Dumantabi sa International Criminal Court. Tulong babae. Ang presiding judges naman, yung tabi nagmahandil mga tugang sa kaso ni kansatuyang former president. Yan. Good morning, Pading. Sabi ni Pading Ray, purihin ang Diyos sa araw-araw na sa iyang nagdadala na siyang nagdadala ng ating pasanin. Ang Diyos na siyang kaligtasan natin, ang Diyos natin ay isang Diyos na nagliligtas sa Panginoon, Diyos na nagliligtas sa kamatayan. Salmo 6:19-20. Salamat po sa ating mahabaging Diyos. Thank you, Pading Ray. Nasa Bagyo ka pa, Pading Ray. Nasa Bagyo ka pa. Feels good. Noel Manalo. Maray na, Migo, nahiling mo mag sa proceedings ka sa wapon. Adi, nahiling mo. Tabering. Nahiling mo, Migo. So, kasabanggi. Bata tititurog na ko tako si MJ. Kuminadras ako kiling. Di nawala sa pirot ko. Nahiling mo ito yung kasabanggi John. Leo mo nahiling. Nahiling mo. Di ba? Di ba bata na yan? Puro babae ang judges. Puro babae. Pati si presiding judge babae, pati sa nagmanifestong saro babae. Si prosecutor lalaki. Ayan. Thank you Mr. Duterte. Ayan. Judge pala day police guide ito so saro sa mga presidente kan mga judges. Police. Ayan tabi isa ka ito, ha? Alright, sige. Bueno. Aramon to ng mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Bana ang Mega Force Patrol. RR Mario po sa Buena Manong Bareta. Good morning, Paring Al. Anong latest? Go ahead. Thank you so much, Padi. Good morning. Tubig, kuryente. Yan ang duwang mayor na dakulang project na pigingoa sa ngunyan. Kaan nagkampi ng politiko na mangyari digdi sa southern part kan Legazpi sa mga masunod na aldaw.
sa pahayag ni Congressman Joey Salceda sa sarong pagtiripon na plano kan Aleco na suportahan ninyo sa suportakan gobyerno nasyonal, plano kan Aleco na magtugdok nin service station sa barangay Bangkirwan para digdi naman makonektar ang power supply para digdi sa southern part ng Legazpi asin ang entire nito dahil na makikiagaw pa kan power supply ari yan sa Bitano asin Washington service station na yanin lote digdi sa Bangkirwan na matutunan manod sa tubig kay Congress Berkito halap na sa naman ninda ang budget hali sa gobyerno nasyonal pero ako Bicol para may pagpadagos naman inipig di-develop na water supply hali sa barangay Buena Vista. Yao na nakalatag na ang mga darakulaon na tubo hali sa Buena Vista kasi hindi sa may Bangkirwan Imalnod area. Sigun man kay Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. plano ninda ining may konektar digdi sa water tank na yao na sa sitio Tagungtong Kantaysan para masuplayan man ang mga barangay sa mga masunod na buwan mas na mga budget kayan para iyan sa southern part kan Legazpi. Iyan mga kuryente asin tubig asin kuryente para sa parte kan mga development na bigingo digdi sa Legazpi City. Iyan ba diyan mong karas kan informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you, paring Al sa report. Nailinindo itong nangyari ka sa Banggi. Malibyano baga di? Malibyanon, mga dogang sunaging proseso ka sa Banggi duman sa ICC. Si Presidente Rodrigo Duterte pinag-confirmar ang sayang identity. Nag-appear siya mga tugang sa paginin video link as in he was asked mga tugang to confirm his identity. Kaya so ginibok ang presidente pinag-introduce sa iyang sadiri kasabayan sa iya tabing full name, ang place and date of birth asin po pinag-acknowledge ni duman tabi sa presensya kan sinabi ng hearing. Yan. Tapos so presentation of charges. Yan, sinabi sa iya duman ang judge duman na itong nagpaparataram si Judge Lolilia Antoanila Motok. Yeah. In-inform sa tuyang dating presidente kung ano ngayon sa iyang kaso asin ngaya ano ngaya ang kasarabay sa crime against humanity kasabay ngayon sa imong murder related sa iyang anti-drug campaign. Tapos ang judges nag-outline kan mga allegations emphasizing the gravity of the accusation. Yan. Araw kanyong kalubyano sindali. Araw sinda ka ang kakwan but ang due process nila magayo na feel ko so magayo nun nindang pagtrato sa suspitsado buda sa sa ng legal process. So legal concerns kan presidente di nang ugtulos kan kuan kanusgado. So legal team niya nag-raise in concerns mga tugang tungkol sa iyang health. Asin po siya dahil na pinagpartisipar ki personal duman sa korte, nag-video na sana siya. Tapos mga tugang pinag-assist sa iyang physical and mental health. Tapos pinagdangugan sa iyang kaso as schedule. Maski arami ngayang pagalong ka ngaya sa biyahe. Kaya nga diyan ka na sa ngaya sa online. Di ba? Kinauron sa presidente. Nagmanifesto ko ta sa Attorney Amidial Dea na kung pwede i-cancel nga sa sarong semana ta 30 minutos niya sa nang nakauron ang presidente okay na nga ito sabi ka Wes. Anyway nga
Ngunyan nga presentation of man sana of Vice Duterte. Dahil pa mangki kung anong mga argumento. Dahil pa mangki, dahil pa man nga ipipresentar ngunyan sa mga ebidensya. Dahil pa man nga so kung ano nga yung debate tungkol nga sa mga witnesses. Kaya nga gani nga pigmid-bidmi sina kung siya na nga yan. Yeah. Ayos magani. Ayos magani. So legal team niya susog sa manifestasyon mga tugang ni Council Salvador Media Aldea na nagklamar siya na ansa iya dang si Presidente Rodrigo Duterte abducted sa Pilipinas as in pinag-criticize as the political move, yugo-yugo mo yan. Political move da. Sabi ni Judge Motok, acknowledge ngayon sinabi mo, asin nga pinag-reiterate ni Judge Motok na ngaya, iyan ngaya, ma-address na nga, iyan ngaya, ma-address na nga sa pre-trial proceedings. Kaya ngaya, ini ngaya, initial appearance paman sa na ni Mr. Duterte. Yan, magayon, magayon. Kalmadong, mga tugang ang palibot. Kaya masako naman John, aram ko na rin yun ang Sudan Tripon Junior. An scheduling tabi kan confirmation of charges hearing kan presiding judge. Pinag-schedule tabi sa September 23, 2025. Saka. Anong ngunyan Junior na bulan? Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre. 6 months. 6 months. 6 months. Duman sa September 23, ang hearing i-assess ang ebidensya para i-determinal kung may substantial ground. Ilingon kung may grounds tabi ang trial magpapadagos kontra mga tugang sa dating presidente. Asin po mga tugang ang pitsang yan yupan pinagset para sa prosecution, asin po depensa para magkaiguanin hadlalaubig na preparasyon sa kaso. So sabiyon, kaya tama si Presidente baga sa pagtaram niya, this is ngaya a long process. It's about ngaya law and order. Long process ngaya ini. Diba? Magayon. Tunaw natin. Kaya naman, asupirot ko kasabanggi. Kaya sinda mga tugang, mag-irilingan naman sa September 23. Saka 6 months ang preparasyon kang prosecution, budakan sa indang legal team para idepensaan sa tuyang presidente. Ilingon kun sa Pilipinas may pinag-iiling na prima facie evidence. Okay. Dakon tamang pag-pronounce ko. Tama gayon. Diba? Alar Mario nasa linya ay si Jimmy nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning Jim. Yes, BP maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong barita ta BBP arestado sa Libon o kan na Libon, an most wanted person naloy ng piganap kan mga otoridad dahilan sa 2 counts of rape. Pinagsanib puwersa kan Libon Municipal Police under Chief of Police Major Jonathan Apil, CIDG asin Provincial Intel Team Aling Laguna ang nagserbi in warrant of arrest sa suspect kung saan nasusog ang pigtaguan kan na sospechado sa Rose Street, San Andres, Cainta, Rizal. Criminal case number 5143 ang napasampa sa Regional Trial Court, Branch 12, 5th Judicial Region sa Ligao City asindainin pigrekomendar na piyansa ang korte. Ang akusado nadakop duman sa Cainta Rizal asin nga niya ni pinagbibiyahe pabalik digdi para hampangon ang kasong pang-abuso na dahil man na detalye na kan report kan Libon PNP kung sa na lugar inidigdi sa Libon nakakomiter nin kasong pang-abusong 2 counts tabi BP. So accomplishment yan naman kan Libon PNP and saka pakipagtabangan kan Laguna Intel Team. Iyon. Yan ta BBP an sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Para po sa mga bareta in the morning.
Tuloy-tuloy tayo. Dumana kita mga tugang kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, good morning Kami Kitty. Good morning ko mga panantabay. Sa dagdag tama na bareta, igaayos pa kan gobyerno provincial kan Albay ang pondo para sa pagrehabilitar at in pagpagayon kan tingin bago formal na buksan ini sa mga Karen, nagluya di. Nagluya. Nagluya. Ayun, naputol diretso. Sige. Paki-reconnect tabi, Paki-reconnect tabi. Paki-reconnect. Paki-reconnect tabi. Okay na? Okay na tabi, John? Hello, Karen? yes, GP, bago nga si formal na buksan ini sa mga turista, sigun kay Provincial Tourism Officer Dorothy Collier, medyo problema pangunyan kan opisina ang magkakamigong pondo sa iba pang mga kinakaipwa na fasilidades city, arog kan mga dagdag pang pailaw at in para sa landscaping. Dahil kasi gundig di tabi ibiti, dapat mapagayon na muna buda mapakaray ang itsura kay ni bago na formal na babuksan sa mga turista. Dahil ka magigirong duman baga tabi ibiti na nangako dyan ang gobyerno provincial na tututukan ang pagrehabilitar kay ning dinmin nani na maibalik ko sa dati na makainganyan inimin dakol pang turista at in mabuktakan inimin mga iba pang establishmento. Yan kami BT ang report Karen Ala with Boy, this is the news. Salamat Karen sa report. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramong tanaw mga tugang ng mga headlines in the morning sa satuyang programa. Hello, Paring Mar. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, Presidente Bongbong Marcos, dahil plano na mag-loyalty check sa PNP as in AFP. Mendas na nagampang naman ang GAD sa preliminary hearing kaya sa si Presidente Duterte via video link sa pagtutugot ng ICC matapos na i-schedule ni kaso UDMA. Mendas na sinabi man ng unconfirmation of judges ni dating Presidente Duterte sa kasong crime against humanity sa ICC pagdaraan sa Setyembre 2025. Dating Executive Secretary Salvador Medialdea ipinag-insistir sa ICC chamber may debilitating medical issue si dating Presidente Duterte. Pagadan bako solusyon kontra sa droga as in krimen sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Bantang Senado nagpuo naman kan investigasyon sa pagkagaba kan tulay sa Isabela. Pakikisimpatiya asin paghiro ka mga suportador ni dating Presidente Duterte kay pupugulan kan Malacanang. Department of Agriculture nagigibo na nin lakdang sa problema ka mga paraomanin kamatis. Barato na da. Barato na sobran. Buminarato lugod pala. Aranihan ang oversupply naman. Yan sa Santong Senado dahil pigpaluwas sa Travel Authority kay Robin Padilla sa pagbiyahe kay ni duman sa Netherlands. Mentas na Yung mananggad, dapat mapaaram ka di. kay Mampalaan may during the Senate presidency ni Trilon may pinasar na regulasyon na kung personal ang biyahe kan sarong senador o empleyado kan senado then nakaipuhan pagkuhaning travel authority. Okay. Pero kung ngayon official na travel, iyan ang dapat na magkuha. Sa bagay, itong dumpag naman niya, personal niya itong travel, gasto niya ito. Di ba? Bisita mo sa nada. Pa nagbisita. As in, kung tugutan, maiba siya. Okay. Dilagi ba si Bato ano? Dilagi ba si Bato? Basta. Nag-apilar pa kay Senador Cheese. Nataigwa na siya? Nakunigwa na ngayon ng warrant of arrest
kupon mo nga ako sakot sa makakaya mo. O, nataigwa na siyang warrant of arrest na. Day pa man. O, dahil umini magkuta siya. Day pa man. Dapat, dahil siya nag-ibadi. Baka din na siya doon makaluwas. Tiniting na ko tako ni Godeta. Ngayon pag dumi naman siya, matitesting. Di niya magamit sa argumento niya. Oh, yun man ang ano. Yun man ang. Okay. Siguro. Alright, dating official campaign P, Oh. dahil tinawaning Canadian residency Oh. dahil sa pagkaka-embelto kayo sa drug war kan Duterte administration. Si Say pa di. Ang pangalan Pulis, ay- pulis, ini pulis? Pulis, dating pulis. Anong ranggo niya? Telo yung ta. Sige dawan. Dati ning, ano ni, Oh, oh. PNP officer Josue Limong Ahuday. Natami na istar ko ta siya duman. Oo, Din ni tinugutan ano? hindi tinugutan. Oh. Dati siyang, ano yan, nai-designar sa Jose Abad Santos Police Station sa Manila, sa Drug Enforcement Unit. Oh, okay. And nakaibanan sa mga door-to-door operation kan police. Kaibanan sa Uplan Tukang. Ayun. Okay. Okay. Yun yan ang, kunyan, pangyayari. Oh. Okay. Sige. Okay, sa saropalit din na headlines, paliwanag kan kampo kang gobyerno may kinaraman sa pag-aresto asin pag-turnover kay dating Presidente Duterte sa ICC. Bigla man na maisumitir sa Marso 17. Ayun. Kaya ini baga tinawag ko tanin 24 hours. Kaya lang na, tiyempo na, weekend. Kaya sa Lunes na dapat nilang maisumitir. Ayun. Nagluluwasan sa nangyari pala na, no? Iyo. Okay, so sa partiti, yung mga headlines ngayon ng pagkagat ng Cambiwise Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orsat, Legazpi City, basta radyo, itiwise niya, antun na po sabing konektare kung maski na yung load. Ang news break, po si Martina. Good morning. Thank you, Paring Mar. Nagluluwasan sa nangyari pala sa mga plano pala na di. So, pati pala ang sujet na sinakayang kang presidente, ito inarkilakan gobyerno kang Pilipinas. Kaysa daw ito jet, ano? Kaysa daw ito jet na itong eroplanong ito. Di baga nagluwas mo na sa mga nag-interview dahil ko nadangog na hinapot kung gura no sa inso arkilakang gobyerno. Anyway, marluwas sa mga tao sa tuya mga tugang na ano yan na bagay na yan. Okay? Sige ta. Aramon ta daw kun aray ko na gari magatulan dungo ko Aramon ta daw na kun mainit ang panahon mo niyan. Aldaw gari nailing ko may mga bituon. Nailing ko may mga bituon. Mga tugang, madali lang at apudan tang pag-asa. Baka lamang maging magkita niya na aga. Baka lamang duty niyan si Juan, si Seto, si Alexis lamang. Baka lamang duty niya na aga. Aramon ta daw kung ano lamang ang latest niyan sa kamugtakan kang panahon. 15, bago magabot ang nagpaparagpadag na alas 6 din pag-aaga. Didi po sa tuya na programa. O alas 6, nagsusuruburo balintok na alas 6 in morning. Ringing po ang pag-asa. Alamin natin ang latest dyan sa panahon. Hello? Good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Melvin, amigo. Yes po, sir. Hi, si Alexis Tabi. Hindi, naka-off duty po, sir. Okay. Maray. Maray man. Opo, sir. Ikaw musta mo na sa nagpag-duty niya, yo? Iya po. Hindi ano ka kapit ka mo sa kita ka sa nakagi. Okay. Sige, amigo. Go ahead, Tabi. On air ka na sa tuyang programa. Diyos marhay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa kabos na nagdadangog asin mga taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunyo na pet sa Marso 15, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Easterly, so yung malinsangang paros na hadi sa sirangan kadagatang Pasipiko, ang padagos na nakapekto sa enterong nasyon. Dahil lang kayo ang digdis sa Kabikulan, padagos na makaka-experience siya ng bagyo mapanganuron, sagpod mapanganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilan pagdagoldol.
Ang paros ay Maluya sa Code Moderato, nahali sa Sirangan sa Code Norte, Sirangan ng Mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa Code sa Moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigila umampoon 26 sa Code 32 grados sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at yan na alas 5.53 ng pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 5.55 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.40 ng 46 ng pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halididi sa DOST Pag-asa Legazpi. Gari, dire-diretso nang namatian tan pag-init-init sa palibutano, tabi Sir Melvin. Opo, ito pong Easter list po ay tatagal po ngayong linggo. Pero sa susunod na linggo, sa susunod na semana, Oo. ang Northeast Monsoon ay ulit pong iiral at may search po tayo. Ayun, may mga pag-uran-urana naman, ade. Yes po, Sir Henry. Opo, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat and God bless. Alright, thank you. Mga tugang iyang pang latest sa kamugtakan kampanahon, hali po dyan sa Pag-asa. Basahan ko daw kamukikwan, basahan ko daw kamukirawit-dawit ngunya na aldaw. Basahan ko daw kamukirawit-dawit at nguna ha. Hay na so alat nguna ta basahan ko kamukirawit-dawit ni Pading Ray Romero ta unio ang titulo niya Nagbalik ang aso. Ay gari binasa ko na ini Pading Ray. Gari binasa ko na ini Pading. Iyo na wala iyo tama na basa ko na ini. Gari iyo na ba nang nabasa ko na ini. Iyo so pakabasa nga niya ko nagbalik ang aso. Ano, nagbalik ang aso. Alay, madali lang. Sabi ni Kuya Nes, good morning, day dapat matakot si Bato, ta ang assurance day mahiro maski saro sa iyang buhok. Latos, Kuya Nes, kuduton ta ka dyan na, hindi nga lalaking ini, Di dapat matakot si Bato, tabay assurance da yun sa iya na maski saro sa iyang buk, di siya hiroon. Latoson ko din si Kuya Nes na ko, nagkairisipan kayo nina. Good morning, bossing, sabi ni Leonito Gaviria, Maraynaga. Jeril Aranya, amigo. Oy, sandali lang standby mo na tabi Joshua ha. Happy birthday. Happy birthday kay Brother Marlon Bulawan Aranya sa poblasyon Ginobatan Albay. Happy listening sa family Agripa, Bulawan, Bilyodo, Agripa, Antones, Arena. Lalo na po sa Aranya family dyan sa Maslog, Legazpi. God bless all over the world. Yan. Alright. Sige tabi, amigo. Joshua, ano yan? Jeril, ay naagatabi sa imo ha. Sige daw. Ay, madali lang, Joshua. Dahil ka magiro dyan. Susugon ta sa tuyang segment kada. Paningit sa Morning Hirit. Bata na lingawang kung ani kasuba gusto ano yan. So, at sandali lang ha. Ay nangani sa tuya na mga dagdag na karaman ngunya na pagkaaga. Women's Month ngunyan. Kaya sa tuyang pigistorya mga tugang ang mga naginibuhanin mga kababaihan. Aram daw nindo kung sisay po ang nagtatag o naggibo, nagpundar mga tugang kan Girl Scouts of the Philippines. Yeah. Girl Scouts of the Philippines. Sigun sa informasyon, si Josefa Lianes Escoda. Bakuso na sa 1,000 ini. Diba? Saro sa mga nasa 1,000. Hinalip bagay ni salidaan ki mga kwan sa likod, mga hayop. Diba? Josefa Lianes Escoda. Ipinangaki mga tugang kan September 20, 1898. Saro pong midbid na Pilipinang, ito po ang nagpasunod mga tugang kan diretsos kan mga kababaihan sa Pilipinas. Asin siya po ang nag-unfounder kan Girl Scouts of the Philippines. Kano minaging World War II.
Inusob kan mga Hapones ang Pilipinas. Dinakop ang sayang agom kan Hunyo 1944. Inaresto man si Escoda, Mrs. Escoda, pagkatapos kan 2 bulan, kanuminaging Agosto 27, matang siya ikinulong sa Port Santiago sa kulungan kan pinagkukulungan man kan sayang agom na si Coronel Antonio Escoda na nagsairarim sa padusang kagadanong kang 1944. Pangultibong nahiling si Josefa Escoda kanuminaging Enero 6, 1945 matapos na kinua siya asin ikinulong sa saro sa mga building sa Far Eastern University na ginamit na kan mga soldados na Hapones. Pinaniniwalaan na pinadusahan siya nin kagadanon kan mga Hapones asin ilinubong sa sarong daing tanda na lulubngan sa laog kang lulubngan kang laloma kung saan ginamit ang mga Hapones bilang sarong lulubngan para sa ribo-ribong mga Pilipino na naglaban sa Hapones na naglaban sa mga Hapones sa Pilipinas. Talaga ano kairak man adi. Si Josefa Llanes Escoda hanggang ngunyan day aram mga tugang konsensya ano yan databi mga tugang an sa tuya tabi na programa. I mean ang ano yan ang satuya mga tugang na sitwasyon adi. Beno, o sandali lang mga tugang 6 bago po mag-abot ang nagpaparagpadag na alas 6 nin pag-aaga. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino, ang kinahumalingan ng mga kulihiyala. Nasa linya. Kami, Joshua. Good morning, Biti. Good morning. Gariw na yan ang gamiton ta para maray-maray. Ang kinahumalingan ng mga kulihiyala. Joshua Bino. Gari bagay ano? Ano saling mo? Na ano yan, the word speaks itself. Ako kay ito, binunyagan ako ni Ninong Ariel Aike, nga po sa kuya, ang terror ng mga kulhiyala. Uyog-uyogon mo yan. Hindi. Maski boss ko, nagreklamo ako. Kanya ko, boss, chief, ano nga? Ito baga ko nito. Kung talaga ito minadisiplina. Oo. Kanya ko, gari. Sa kabos mo nga kung sinabi sa ko, gari dyan pa ako, dahil kung biday ko uyon. Dahil, basta yan ang gibon mo, umuyon ka dyan. Nagtaman nga ako, tabi. Nailing ko sa nangyari sa palibot mo. Ay, garingin niya ako. Ano? Makontra ka? Totoo ba ko? Nga ko, bako? Ang sabi sa ko, di urutikan. Sa DCGB ba ko kitang utikon? Di kitang urutikan. Ako ang tanoy. Sabi sa kuya, marot ang kredibilidad mo. Di kitang urutikan. Di kita sa DCGB ba ko kitang utikon? Sabi ko sa diri ko, ganyan ako, yung mananggada, no? Garingan niya ako yung mananggada. Garingan niya ako yung mananggad. Kaya, itong argumento ko sa iya, aram mo nang gustong sabihin. Invalid. Ha? Invalid. Di, aram mo nang gustong sabihin. Invalid dito ko, marason ka? Aram mo nang gustong Bidbidon ito ni Kuya ni si Ninong Ariel Aike. So ito sa the best na radio announcer. Ngayon ako dumaan dahil lang makapon sa urang ka ito. Sabi din ka ito magprograma. Kaya kung di ka kakatod-tod may misa kitang alas 10, di kasi ako makioron. Kana sinabi ko sa imo. Diba?
yung kitang mga witnesses. May mga witnesses pala. Baka mag-aabot ka sa dahig. Dapat magkita. Where do you live? Ipadarad ka naman sa dahig, tapos sa putong ka, Mr. Bino, where do you live? Masimbag ka man. I was born in San Jose. Oh. I live in Barangay San Jose, Malilipot, Albay, Philippines. When is your birth date? Your Honor, ma'am, please repeat the question. Pati pala naman, nagputol-putol man ang connection. Adi, nagluya-luya man ang internet. Adi. May phone naman. Pati pala naman, medyo nagluya-luya man. Nagluya ang internet. Ano ba, Manay, ipadaratan naman si Chief Ramirita na yun. Mag-connect ang mga connection naman. Sabi ni Michelle Dia pala. Alright. Sige, go. Anyway, dito so dagdag niya tong bareta, ipaniliwanag kan Department of Trade and Industry o DTI kung nata kay tuwan distrong karon ninda ang mga nakakumpiskar na mga substandard as in by sertipikadong mga produkto kaysa sa gibuon ining donasyon o kaya itaok sa mga nangangaipo. Sa paliwanag ni DTI Albay Provincial Director Noel Bunaw, dahil man to dinindang idunar ang mga nakukumpiskar na mga produkto dahil ang tamala nga ni, dahil makakasigurado sa kalidad kan mga ini, dahil ang substandard as in dahil sertipikado, dahil makasiguro ang Department of Trade and Industry, baka iyo palagod ini ang magkausa ng diskuido, duman sa indang tatawanan, kung kaya imbis na idunar, ipanao, kay puwan talaga ining very strong karon. Kanakaagi kayang aldaw tayo dito, Henry, parte kan celebration pa kan DTI kan Consumer Rights Day, nasa kantidad 700,000 plus na mga produkto, mga tukawan, mga tubo, may mga electric stove, as in manlain-lain na mga produkto, minakantidad sobra 700,000 pesos, ang dinistrong car kana Department of Trade and Industry dyan sa Regional Office sa Barangay Rawis, Legazpi City. Niligis ini nin mga niligis ini nin pison sagkod sa totalmente aning day na mapakinabangan ngunyan ang magiging proseso pag nagkaraot na ang mga ini igwalin ma-pick up na junk shop so highest bidder iyo ang nakakuakan mga nagkararaot na mga produktong ini asin suportang mapagbibintahan haliguman sa mga ranaot na mga uncertified asin substandard na produkto iyo ang mapapadumana sa fund o kaya pondo kan Department of Trade and Industry na pwedeng gamiton sa kung ano naman na klase ng mga programang sa indang i-implementar. Kung kaya paliwanag ka na DTI, imbis na dinar, kaya puwan talaga yung diristrong karon, tabakan o iyo pang magkausalugod ni aksidente sa saindang tatawanan. Kung kaya pasiguro tayo dito, Henry, sa romanan yung pagpapahiling, sigun kay Bunaw, kan saindang commitment na labanan ang paglakop ng mga substandard as in the sertifikadong mga produkto sa merkado. Yan tayo dito yung dagdag na istorya, Joshua Bino, DCTV. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Joshua, sa report. Mientras tanto, Jomar Bien, may dagdag man na bareta. Hello, Jomar. Good morning. Pasok. Salamat, VP. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta na kondusir ning tree planting activity kasudma ang mga autoridad di sa syudad kan Tabaco sa inisyatibo kan Tabaco Bureau of Fire Protection. May koneksyon mang ginariyan sa selebrasyon kan Fire Prevention Month o pag-obserbar kan Fire Prevention Month ang tree planting activity ginibo digdi sa Hiraya Manawari sa Barangay San Vicente kung saan bakusanan Bureau of Fire Protection na nagpartisipar kari ba man sa mga o nagatindir, nagsabay sa tree planting activity, iyuhan mga miyembros kan Tabaco Philippine National Police,
pati na kan Philippine Coast Guard, Tabaco City District Jail, Maritime Police, asin siyempre ang Senro kan syudad, kasabay man ang mga pribadong mga grupo, pati naman ang mga fire volunteers, kasabay ang PhilChay fire volunteer. Ang segundo di kay Fire Senior Inspector Edgar Tanyaura, ang pamayokan Bureau of Fire Protection Tabaco, na ansa indang aktibidad na ginibukasod maigwang katuyuan na may promotir ang environmental awareness, asin na maampang man ining mga problema, asin na makatabang para dai masyado maglala ang epekto kang climate change. Sayang sinabi na ang aktibidad ni Dang ini kasud sarong patunay sana na ang sa indang opisina dedikado sa pagprotehir bakong sa kan buhay kan tawo, kundi naman pati na kang kapalibutan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Good evening. So thank you Jomar sa mga bareta. So greetings ta pala na din sa mga reactions kan listeners ta. Good morning Manay Agnes Golifardo. Good morning Tabi, na-miss ko ika. Na-miss ko ika Tabi, Mr. Manay Agnes. Good morning Mrs. G. Sabi niya, good morning Mr. M. The best talaga nga ito si Ariel Ike. Iyo po, totoo. Talaga ito ipuan. Talasaro siya sa mga the best talaga, ha? Good morning Manay Agnes. Kumusta mo daw kay Jen? Para chat baga sa kuya. Nangumusta man sana. Joshua, kilabot ng mga kulhiyala. Ay, gari mas matindi ito ni. Uyog-uyogon mang kilabot ng mga kulhiyala. Alright, good morning MJ, amigo. March 14, human ang gad. Ano? Anniversary lockdown 5 years ago. Human ang gad, Junior. Adi, naramdaman ko ka ito kang suaki ko. Nag-review duman sa Manila. Sa Sipar. Relax ako digdi sa Legazpi. Nag-announce na sa aga ngayang 15 ngaya, ma-lockdown ang buong bansa. Sinibot kami ni Mrs. Kidadalagan pasiring duman sa Manila, John. 14 aga. Kinibot kaming dalagan pa Manila. Tas sunod dun miso aki mi duman sa Manila. Yung mananggad March 15 adik. 5 years ago so COVID-19 adik. Thank you Tabi MJ. Tabi MG Tria. Maray na aga amigo. Yung mananggad adi. Kwampalan ka itong mananggad nagkaigwa ki lockdown. Pag-abot mi duman sa Manila, nagali kami ding agang alas 9. Nakaabot kami sa Manila, gari alas 10 ang banggi ito John. Pag-abot duman, hakwat kami kang gamit kan mga aki ko. Balik tulos kami sa Legazpi. Pag-abot mi sa Legazpi, din ako nakalaog sa DCGB. Pero duman mo kayo, diretso na akong programa duman. Din ako, din natakay pang ko na nakuan, dahil pa mga quarantine baga ito. Din ako nakaprograma sa DCGB. Siguro perang bulan daw akong programa kahit sa harong sana. Dari tulong bulan gayon. O din ako nakalaog sa DCGB. Taaday ka ngayon, pwede na ngayon magpara-iro-iro ang ngayon ta. Pan ngayon ngunyan, kaya pan mo ngayon mag-quarantine ngayon. Diba? O, yung mananggad naramdaman ko ito. Sa kung lumaog ka ngayon, sa ibang pag-iribay, di ka kayo malaog. Tara ko, baka ako dyan nakasabat na ki-virus duman sa Manila. O, takarib ako sa aki ko sa auto. O, yung mananggad naramdaman ko. Pero enjoy yung plan. Ako nga gusto ko yun mag-side doon. Sa arong na sana. Dagod ako malilate gayon sa iling ko. Maggayon, may gadget man kita. Ade. Good morning. Sabi kan texter ta. Good morning. Media Aldea sabi, Duterte was not presented with an arrest warrant during his arrest. ICC judge. The Interpol presented the arrest. Mercy. Talaga? Pero yung nga nang aday man nakiwaran to bares talaga bagay ang pig-argumento baga sabi sa Interpol nga igwa. At sabi ni Medialde, wala ngayang waran to bares. Yan ang babantayan ta yun sa maabot na pagtiripon yun. Kung arog ka ng mga argumento. Hello?
Hello. Bigo. BP, good morning. Yes, good morning. Anong kapag tabi ako? Gusto ko lang kabing i-congratulate ka. Nata. Kasi tabi, pareho ba kay Joshua Bino, Oh. kay Jimmy, Oh. kay... So sa first Jomar. Jumar, oh. Tapos sa babae mo niya na tiga-develop mo, Si Karen. si Karen. Oh. Ang mga reporting kabit ninda, may variety. Aha, okay. Kaya bilib ako sa imo talaga tabi. Nata na naman. Kasi kapag ka nag-develop sa inda, ikaw nag-train sa inda. Oh. So bilib ako sa imo talaga ta. May variety and reporting kan kapat na yan. Oh, ngunyan. Yun lang tabi ang gusto ko. Ayaw man sana. Pag mo, sugpong ka naman sa rawayon ka. Kayo na varied and reports ninda. Yes. Makuplan sa rong subject. Oo. Sa rong tao. Penguragon na. Penguragon. Iyo tabi, yan apat na yan. Si Jimmy. Si Jimmy. Joshua. Si Karen. Karen. Si Jomar. Okay. So Kaya, apat anamalisan mo pala. salamat, tabi. Anamalisan mo pala. So Ayun, apat. training mo sa inda. Anamalisan mo pala. So apat ani. Iyo tabi. Okay. Atay ko pang iba. Your Honor, please. Noted. That is noted, Your Honor. Latoson ta ka. Oy, kapi-kapian mo niya na aga. Latoson ta ka dyan. Sige, bye-bye. Joke. Latoson pa ang joker na yun eh. Matibayan man siya mina-obserbar. Ano? The best man mina-obserbar din ng laking ini. Alat mo na. Mabareta na kita. Good morning. Dahil ka mo magparatubod-tubod sa balita. Ay, tungkol sa nang okay, tungkol da kay Duterte. Sige, nasain na sa politiko ngunyan na sige papurogi kan pandemic. Iyong mananggad. Ano? Good morning. Mabuto si dating Pangulo sa The Netherlands. Pwede siya baga mag-apply kay online voting. Diba? Happy birthday po kay Kayla Marie Ruiz Sevilla, daughter of Mr. Kamada Garibog Sevilla. Sumagayon na aki ini ni Gary. Ano? Maringanan mga aki ni Gary. Mga magayonon. Lalo sa teacher dyan sa St. Agnes. Magayonon, aki ni Gary. Luminubos sa ina ninda. Ano? So pagka-profile kang pandok, luminubos sa ina ninda. Sa agom ni Gary. Ano? Kung luminubos kay Gary, di... Okay man. Good morning, amigo. Happy good morning sa iyo mo. Pagkaraya dyan, amigo. Good morning. Day man po nagabot sa load ay napangyari sa Maabacao. Tabi, tapotong ko sa Ate Shara, ha? Pagabot tabi, amigo. Pasensya na, tapotong ko tabi si Ate Shara. Alright. Okay na, wala na. Wala naman, wala naman kiba. Ubus na pala. Maurag nga talaga si Joker mina-analyze. Sarap pa din naman na latoson takaman na. Bueno, nasa linya ang mga balita susunod. Makalipas lang ng ilang paalala. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, G's. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Renegades na binakal kan probinsya nin Albay, pig-instilar na lang sa nablang bulod sa Piodoran Albay. Proseso sa pag-transfer ng rehistro kan second-hand na vehikulo, simple man sana sigon sa Land Transportation Office sa Bicol. Department of Health nagpadala ng health commodities para sa mga pamilya na apektaran kan sulo sa barangay Banoyo, Pilar, Sorsogon. Talado National, PBBM, daing plano na mag-loyalty check sa PNP as in AFP. Department of Agriculture nagibon ng lakdang sa problema kan mga paraoma nin kamatis. Business News. Pangtulong si Manang rollback sa presyo ng produktong petrolyo, lauman daw sa Martes. Business News. Pangtulong o kaya sa health news naman, mga dakulang source ng dietary fibers and nutrients, ipinaluwaskan mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Simple, asin madali ang proseso kan pagbalyo ng rehistro kan mga bihikulong nabakal din second hand. Yan ang pahayag ni Land Transportation Office Bicol Regional Director Francisco Ranches Jr. sa DCGB News kung saan sayang ipinaliwanag na kaibahan sa mga dokumentos na kaipuhan na ikumple iyo ang deed of sale hali sa dating tagsadiri kan bihikulo asin ang clearance hali sa Highway Patrol Group sigon kay Ranches para sa mga bihikulo hali sa ibang reyon kaipuhan nin konfirmasyon hali sa district offices kan ahensya sa loob nin 24 oras. Alagad kung hali ni sa parehong reyon, dahil man ini i-require. Sa pag-iingat ng mga empleyado ng LTO, verify po yung deed of sale. Kaya nga may pinapano ng mga specimen signature para i-match nila kung ID yan, nasa lisensya, para po mas pasigurado na walang fraud o walang kalukuhan. Sinabi ni Ranches na wala manin pigtalaan na timeline kung rin dapat na may value ang pangaran sa rehistro alagad. Ipinagpagramdam niya na responsibilidad ini kantag sa diri kay ni. Dagdag na bareta, mga tugang sa lado lokal, Renegades na binakal kang provincial government, ibinugtak sa sarong bulod sa Piodoran Albay. Jimmy nasalita sa report. Nagbakal nin Renegades aparato an Apsimo sa probinsya ni Albay kung saan pinagdestino ini sa banwaan nin Piodoran. An katuyan kay nin magserbing basihan an narirestrong bagsak nin uran lalo na digdi sa coastal kung saan ibinasi ini sa barangay Nablang Bulod sakop kan Piodoran Albay. An Renegades na ini
ma-transmit nin informasyon digdi sa MDRRMO asin pasiring dyan sa APSIMO kung sa importanteng maray ang mga itatapok na informasyon gikan sa rain gauge para ang mga tao matauhanin abiso kung nangangaipo ng magpaibakwar ang sarong lokal na gobyerno o ang provincial government kanalbay gikan sa mga harababang lugar asin mga nasa gilid nin salog o sapa sa pagsabing madideterminar na kan aparatong ini an pagsak kan uran sa kapalibutan. Sa ngunyan, an inkargado kini iyo an MDRRMO Pioduran sa pamamayo ni Mr. Noel Ordoña. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, nagpadara po ang Department of Health Bicol ng mga health commodities para sa mga pamilya na naapektaran kan sulo sa Purok 1, Barangay Piyut, Banuyo, Pilar, Sorsogon. Sigon sa informasyon na ipinaluwas kan Department of Health Bicol, kaibahan sa mga itanao ang sanggatos na pidaso nin hygiene kits, 300 na mga water containers, dugang ini sa enot na itanao kan sa indang Sorsogon Provincial Health Office na 38 na hygiene kits asin 150 na water containers. Nagkonduktaman sinanin water, sanitation and hygiene o WASH, health promotion check-up asin siniguro na ligtas ang mga tubig inumon sa mga evacuation centers. Mientras na nakantabay man ang medical team asin 7 nurses para sa pagtao nin medical na asistensya kung kaipuhan. Sa presente, padagos ang koordinasyon kan Department of Health Bicol sa Provincial Health Office kan Sorsogon and Rural Health Unit kan Pilar para sa pagsimbag sa pangaipo kan nasabing familia. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, yaon po ang report hali sa luwas kay ba si Joshua Bino ngunyan po nga lao. Paragos ang pangapudan kan Civil Service Commission o CSC Bicol sa paagi ni Regional Director Attorney Tezi Punsalan Bragais, tagabus ng mga empleyado di gobyerno digdi sa Bicol Region na i-mantenir ang pagiging non-partisan o wara ng pikikilingan na politiko ngunyan na election na season, lalong-lalo pa nag-aarami na ang campaign period sa local level. Sigun kay Attorney Tezi Punsalan Bragais, kaso na may magabat-gabat man na konsekwensya ang posibleng kampangon kan tarong empleyado di gobyerno kung ini ireklamo asin mapatotoohan na igwanan tigkilingan o tigapilan na kandidato kung niya na paabot ang eleksyon sa Mayo 2025. Sigun kay Attorney Punsalan Bragais, ang mga empleyado di gobyerno lalo na pa nag-abot na ang campaign period dahil pwedeng magsulog ng mga t-shirt o anuman na tigkag sa lawas na may imprinta kan pangaran o kaya pandok ng sarong kandidato. Bawal ang mag-attendir, lalong-lalo na bawal mag-host ng mga political rally bantang sa social media dahil man pwedeng basta-bastang mag-share ng mga post o mismong mag-post ng mga bagay na makakaumaw o kaya makakaraot din sarong kandidato. Siring man ang pangapudan ni Attorney Tezi Punsalan Bragais sa gabos ng mga government workers digdi sa Bicol Region, mantiniron siya na ang magayon na serbisyo asin mandato linda sa publiko imbis na maging partisan o kaya may apilan na politiko. Dagdag na bareta, Joshua Bino. 20 makalipas ang alas 6, mas pinakusog kang 9th Civil Military Operations o Kaagapay Batalyon kan Philippine Army ang sa indang kolaborasyon sa lokal na gobyerno, pribado asin pampublikong organisasyon. Sa entrevista kang DCGB News kang 9th CMO Battalion Commander Lieutenant Colonel Emerson Ian Borja na magpapadagos ang sa indang misyon asin key initiative para mas namarhay o para sa maray na serbisyo sa publiko. Ipinahayag ni Borja na sa iyang ibabalik ang programang Tsokolate at Pandesal kung sa inini ang nagsisilbing paagi para magtiripon ang malalain na sektor asin organisasyon para mapag-urunan ang sendang programa. Iba pa nga to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Random drug testing, posibleng gibuhon sa mga padjak drivers sa syudad ning Tabaco.
Jomar Bien sa detalye. Igwanin posibilidad na ipairarom sa drug test ang mga tricycles at padyak drivers digdi sa siyudad ng Tabaco. Ini ang ipinahayag ni Nurse Tin Bongat, ang nurse kang City Health Unit na naka-assign sa TADAC o City Anti-Drug Abuse Council kan siyudad. Sigun kay Bongat, na parte kan sa indang mga aktibidad ngunya na bulan na Marso ang pagpairarom sa drug test kan manlain-lain na sektor kan gobyerno kasabay ang mga empleyado kan lokal na gobyerno asin ipig ko konsiderar maninda na isabay digdi ang mga padyak drivers asin tricycle drivers na nagbabiyahe sa siyudad kan Tabaco. Susog kay Bungat na nagpuna sinda kan drug test sa nagkapirang departamento kan lokal na gobyerno kan Tabaco asin pakatapos kay ni pwedeng isabay maninda an sa mga barangay officials and dahil maninda gigilid ang konsiderasyon na pwedeng ang mga parapadyak drivers asin tricycle drivers may sabay maninda sa drug testing. Katuyang kay ni sigun kay Bungat na masiguro na ang mga pasahero ang nalulunadan nindang mga padyak asin tricycle bakong mga drug users and mga driver. Yan report. Yomar Bien, DCG. Alas 6:22, magbabalik po ang mga bareta sa Lado Nacional. Makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, digdi sa puso ko, Manaba ko, segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Kasi programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Unay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda. Highest rating approval, ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Hello, ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan ako Bicol Party List 131. Opo, sir.
This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Hapot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ay iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Number 131 sa balota. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kiko, Kiko sa puso ko, subukan matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan, pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko, mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional. Daing plano po si Presidente Ferdinand Marcos na gumibon in loyalty check sa Armed Forces of the Philippines o AFP as in Philippine National Police. Sa tahaw ini kan mga naglalakop na social media na dakol na mga soldados as in police ang nagre-resign as in dagit sa presenteng administrasyon dahil sa pagkakaaresto ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon sa Palace Press Officer, Undersecretary Attorney Claire Castro, nakampante si Presidente Marcos sa mga naging aksyon kan gobyerno na ipaaresto ang dating presidente dahil ginibo sa nakaini kung ano ang nakapalaman sa ley. Mismong si PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, nagsabi na bako tutuan mga report na dakol na pulis ang nag-resign sa serbisyo. Patanid ni Castro, dakol ang nagpapalakop sa social media ni iba-ibang mga istorya na wala nin katotohanan para magdakula ang simpatiya kan dating o kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Alagad, kay puha naman tinido kung ano ang katotohanan asin sa isyu kan extrajudicial killings kan nakaaging administrasyon.
Nagatinder si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang initial na hearing sa hampang kang International Criminal Court o ICC, mantang nahampang siya sa kasong Crimes Against Humanity. May kinaraman sa iyang war on drugs sa panahon kan sa iyang war on drugs durante kan sa iyang administrasyon. Kinumpirmar kan dating presidente ang sa iyang pagkatao o identity sa iyang primerong pagatindir sa ICC. Nagatindir man si Duterte sa proceeding sa pagikan video link mantangan sa iyang counsel o abogado na si dating Executive Secretary Salvador Medialdea na sa laogan korte, mientras sa itinalaan kang ICC pre-trial chamber sa September 23, 2025 ang confirmation of charges hearing ni dating Presidente Duterte. Dai mapugulan kan Malacañang ang mga nakikisimpatiya asin paghero kan mga taga-suporta ni dating Presidente Rodrigo Duterte, sigon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro na may diretso ansi sa iman na magsuporta, mamundo, maghibi asin magpahayag nin pagkauyam sa pagkakaaresto sa dating presidente. Sa ngunyan sinabi niyang wara manin mahiling ang gobyerno na nakakaalarmang sitwasyon o paghero kan mga taga-suporta ni Duterte, pero sa oras na makasobra ini, asin puro kautikan ani pinagpapalakop sa publiko, asin maabot sa posibleng destabilisasyon kontra sa gobyerno, dahil ang ganini kakaturugan kan gobyerno. Sinabi ni Castro nag-aginin kung paano o pinag-adala nila kung paano aksyonan ang posibleng ribok, lalo na tasinda sa gobyerno, pigigibo man sanaan sa indang trabaho. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunya, naghahanap po nin solusyon ang Department of Agriculture o DA sa problemang kinakampang kan mga paratanom nin kamatis. Ini matapos na buminagsak ang presyo nin kamatis sa Metro Manila. Buminaba ang presyo kaini nin 13 pesos sa kada kilo sa merkado. Sigon kay Agriculture Assistant Secretary Genevieve Valecaria Guevara na nakatutok sindangon yan sa mga parauma na nalilipisilan sa hababang farm gate price kan kamatis. Ini dahil panahon ngunyan kan anihan kung kaya dakol ang supply nin kamatis. Nagapadagos man ang intervention kan DA lalo na sa indang field office. Tanganing mairani ang merkado asin direct buyer sa nagatanom nin kamatis. Sa ngunyan anom na grupo nin para uman sa indang natatabangan na nairani sa pagikan market linkages. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always,
Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligas Peño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Alas 6:38 na. Mga tugang sa ibang nasyon, piglatag na po ni Russian President Vladimir Putin ang serye nin mga kondisyon para sa ceasefire o tigil putukan sa Ukraine-Russia war. Ini matapos niyang sabiho na pigusuportahan ninda ang ideya kang ceasefire sa Ukraine bilang kasimbagan sa 30 diyas na planong tigil putukan na inutang pinaburan kan Ukraine kasunod kan pagipaghuron kay ni sa Amerika. Nagkapera sa mga kondisyon ni Putin bago magtugot sa sarungbulan na ceasefire, yon dapat na midbidon na kan Ukraine ang annexation kan Russia sa Crimea. Asin apat na rehiyon na klinamarkay ni bilang annex kay bahan na ang Donetsk, Kherson, Luhansk, asin Zaporizhzhia Oblast. Siring man ang pag-atras kan mga tropa kan Ukraine sa mga teritoryong pigakalamar kan Russia, asin nangako na daini magiging miyembro kan North Atlantic Treaty Organization o NATO. Posible po mga tugang ang oil price rollback sa maabot daw na Martes. Business News. Ini ang ikatulo na sunod na simana nabawas presyo sa petrolyo sa tahaw ka nagluluyang demand gikan sa Estados Unidos asin iba pang major players. Sigon sa Department of Energy, ang rollback sa gasolina magakawat nin 10 pesos sagkod 40 sentimos kada litro. Ang diesel 20 sentimos sagkod 60 sentimos kada litro. Asin ang kerosene 30 sagkod 60 sentimos kada litro. Sinabi man ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero ang maluyang demand sa posibleng pagbagsakan ng ekonomiya kang Estados Unidos asin iba pang nasyon. Dagdag pa niya na mas takot na magkaigwanin oversupply kaya naguguyod pababa ang presyo kan mga produktong petrolyo. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Kay po na sunod doon ang healthy diet. Sigon sa mga health experts, ang sinabi na dapat na turuhon na may kalidad na carbohydrates ang allowance nin sarong individual. Tanganing makakuha nin dakol na fiber, pilion and whole grains. Abiso ka mga eksperto na dapat ang carbohydrates magali sa whole grains, gulay, prutas asin pulses, ang mga ini dakulang sources ng dietary fiber and nutrients. Health News from Newsbase, Mardila, Dahiba.
Mga tugang pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon. Kaiba si Melvin Almoela. Melvin. Sa ngayon napit sa Marso 15, 2025, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Easterly so yung malinsangang paros na hadi sa sirangan kadagatang Pasipiko, ang padagos na nakapekto sa enterong nasyon, dahil ang kayan digdis sa Kabikulan, padagos na makaka-experience ng bagyo mapanganuron, sagpod mapanganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilan pagdagoldol. Ang paros ay maluyas sa kod moderato na hadi sa sirangan sa kod norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pagukol. Tinatay ang agwat ng temperatura pigila umampoon 26 sa kod 32 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5.53 ng pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 5.55 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almoela reporting live taliditi sa DOST Pag-asa Ligas. Yan mga tugang ang kabilugan kan mga drakulang bareta kanal daw. Digdi po sa DCGB News Express. Ang mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran at sin Angel Mustaza. Siriman ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Aluas. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Segundo Distrito Kasuya Ang board member niya to Kasuya Maasahan ta Glenn Kasuya Makatawo, maka-Diyos Yan si Glenn Kasuya Glenn Kasuya Ang board member ta Digdi sa tuti Glenn Kasuya na Board member Glenn Kasuya Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Angat ang lahat, aprobado na yan Sa pag-uswag kita, mag-iribahan Makatao, maka-Diyos, matinabang Yan si Giselle Salceda, mga tugang Sa pangmalalauman sa pagserbisyo Programang salutasin pang turismo Programa kantes, asin mga ayuda Infrastruktura tabang sa paraoma Estudyante para siya tayo mahuhudyan Mga senior citizens siya masasarigan Mapasog na boses kang kabataan Si Giselle Salceda kami nagtatabang Siya ang leader na kaipuhan ka Handang magsilbi malalauman pa Giselle Salceda, kaibahan ta Angat ang lahat ng kahiman Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Baretang kulalapnit. Okay. Okay. Kumusta po? 15 bago mag-abot ang alas 7 nin pag-aaga. Morning sir, shout out po, happy 60th birthday kay ex-kagawad Cesar Naron ng Barangay Minto, Ginubatan, Alubay. Wish you more birthdays to come. God bless.
Joshua! Joshua! Sabi kan texter ta, ano nga, alam ko na. Sumabasaw ko lang. O madali. Salbatan. Salat, lugod kita. Joshua? Okay. Uni ba kasi kwan, si Madam na presi kang local civil registrar? May imbitasyon sa publiko na gusto-gusto na magpakasal. Sa March 26, igwa kikasalang bayan. Gigibon digdi sa Legazpi, kaya so interesado da mag-submit ki Senumar birth certificate or valid ID. Maduman sinda sa local civil registrar kung sinda interesado na magpakasal. Pwede na so, listado tang taga-puro. Selling ko. Pero ang gusto niya, so kung sana, ini kaya, kung ini, group marriage ini. Group marriage. Ano nga na pagkaan? So, Mass wedding. Oh, kung gusto niya, sinta sa naman na duwa. Siyempre, dapat kuan man. Oh. Paya ko na libawa, pigbasa ko na nagdadangog ka ta. Nganing kadesisyon ka, libawa, may oras pa man. March 26, databe. Oda, ngunyan pungal daw na Sabado, igwa ki tripon dyan sa covered court kan Barangay Orosite para sa registration caravan. Ang mga barangay, poon sa barangay 18 hanggang 39, barangay Dapdap Buda, Puro, Lamba, inimbitaran ka mo na magpasiring dyan. Kung may mga error ka mo sa birth certificate nindo, marriage contract, death certificate, nakaipuhan ki correction. Yan. Iyo po, dumuman ka mo sa Orosite mo niya na aga. Alas 9 tabi, yaon duman ang mga taga-local civil registrar. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay daw ini. Susay daw ini. Saro da tabing elected official pero sige ang bayular sa iyang ordinansa, salbatan ng pangyayari sa maoraro. Ika nagibo, ika pa nagbayular. Ika pa ang garo sala. Actually garo ang term na bayular, gari sala. Bayular. Gari sa Lambicol na bayular actually. Tamay nagturukan sa ko na, sunagapon sa ko na taga-Pilar. Basta yun na, sa English, violation, violator, violate. Yeah. Bako ang violate, so gari blue, gari purple, di ba? Purple, di ba? Bako yung violate. May nabasa ako sa Facebook. Ano nga ang makakadaog sa dahig? Ano? Ano nga makakadaog sa dahig? Ang makakadaog sa dahig? Ano? Masipag. Umaagap. Dahig ng maagap ang masipag. Gari man sa naso, ang sinungaling kapatid ng magnanakaw. Correct. Pero ang hapot, siyan matoa. Yan ang perang taon ang linya inadangog ko sa ere. Pero dahil ko na didiscover, siyan matoa sa duwa. Ano saling mo? Pindalang. Nagbalgar. Sabi kan texter ta. Correct. Nagbalgar da o pinagbalga. Ako kaya, basta ang aram ko English, violate. So kanyan, ube yan eh. Sa mga magabat yan. Sa mga magabat. Yan. Tama. Una si Joker, mari na nga magpansit kita. Ano yung salbatan ng lalaki niyo? Pagkat ako magpansit siya daw. Ipadara mo sa namigo digding. Bakante ako ng alas 7. Padara mo ang pansit sa delivery baga. Bako yun, Joshua? Saro kang pagpapadeliver. May ka baga, may napadeliver ka sa nabaga, di ba? Hindi ba minsan? May natik sa imot, pa-delivery daw ngayon ako digdi. Pa-deliveran mo sa nabaga. Sen nga ani, asayin ka sa kuan nga Bicol College. Alas 12 naman, may matik. Ay, pwede padlan mo ako ng lunch. Okay. Saan ka? Nasa room ng Divine Word College of Legazpi.
O ano nangyari dyan sa lalaking yan? O ha? Sisay daw inay. Na? Na elected official. Na? Legislador. Na? Pero iyo man, ang bayonador kan ordinansa. May nag-text talaga digdi Pigkuriran talaga ako. Tama man siya. Violator nga Violator. Kung ako, violate. Purple yan talaga Purple? Ngunyan, anong problema kay ni Pugi? Ining si official, imbes naging ihimplo, bae, ayo pa ang padarahan kan pagyup-yup sa munisipyo. Nin? Sigarilyo? Ako may mibid ako kaya? Oo. Hanggang ngunyan, din hanggang natatarama. Kurang na lamang. Nadakop na nga ni siya, da lamang nagpundo. Nadakop na wala sana. Bidbid ko na yan. Ano? Bidbid ko na. Bidbid mo? Garang bidbid ko man nga na napigtara mo. Nato ito. Sarong aldaw. Sarong aldaw. Iuragan sa sarong empleyado. Alat. Dapat arog ka na music Sarong aldaw. Sarong aldaw. Go. Iuragan sa sarong empleyado. Puro aldaw na sa nangaya sa CR sa may rooftop. Puro opos ki sigarilyo. Yun ang God. Daing pinagkaiba sa kabidbid ko. Yung gayo. Puro, ano na yan? Hindi, nasan di dako. Bakit ko kita ki-ordinansa ka na bawal magsigarilyo sa mga public places? Ayun na nga ni. Yun na nga ni na. Ata na nga ni man na. Ano man yan? Kami ngaya ang nainguragan kalilimpya. Pati ngayang namasta na ang paraw. Isus ko. Ang makakon yan, speak up for the third hand smoke. Correct. Nakita may second hand, may third hand. Ikaso nakaparong, kanupos kan sigarilyo. Correct. Diba? Pati ang utos bakit sigarilyo? Bako sa na parang sigarilyo, parang liwoy pa. Ata na nga ni, saro pa yan. Pero namali siyang, kung nata daw ang bugak kang asukan sigarilyo kan babayi, iba kumpara sa bugak kang asukan lalaki. Mas kuan? Mas katanggap-tanggap? Maski hanguson mo, gari, okay lang nakauron mo siya. Pag lalaki, baon talaga. Ikaw yan? Kaya pagkatapos, puruot ka. Ano nga yan? Puot-puot. Ngunyan, ano nang ginibang salbatan? Ikaw yan ngayaan mga parayup-yup ligday. Sabi kan saro, naghinging. Luway-luway sa nangayata. Ano pos ngayang sinigarilyo ni Kwan, utong yan na opisyal. Yun, si Kwan gaya, nagtataraman niya. Pagka-Kwan niya, makwan digdi. Kikunyan niya pangayad dyan sa kanto. Makwan na patalig sa Kwan. Pagka-Kunyan na ngaya, kikwan pa dyan sa kanto kan poste. Ano na ngayaan si Kunyan? Sige sa ngayon, Kwan kang kabastusan niya. Mara sa pangayang opisyal ini. Maray ngayakan mga opos na ini. Siya mo doon, ilaog sa opisina niya. Garo iyo, mananggadari. Duman niya sa opisina niya. Push pineapple, shake the tree. Push pineapple, right, come kayo nun man ang music. to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. Kayo nang maganbay ka ni sugad gitik-utik ang lawas. Ay nakong lalaki ini. Kung aring niya sa lugar, na pigmamantener na dapat nalinig asin maging ehemplo. Iyo man ang pigpaparatian, kanyut perong inay. Pako dapat ito kita ki-ordinansa sa probinsya kan Albay. Igwa nga ne. Ay man, kamugtagi talaga. Okay. Dahil man kutak na ngayang maraot na magsigarilyo, ka-desisyon mo mangyayaan sa buhay. Oo. Kundi ngaya, mamili man din lugar, lalo nang dako sa munisipyo. Iyo.
kung muya mo lugod ngaya, kabay kang maistorbo kan aso mo na pupot, puro ka sa napahigop. Iyo nga niyan, dapat ko na kung ako maging official kay Banwa Joshua, kung ako maging official kay probinsya, maging nga board member ako, maging councilor ako sa syudad o sa munisipyo, maging congressman ako, senador. Ang gibong ko nang na ulit nagibo, iamyanda ko yan na anti-smoking law sa Pilipinas. Tobacco, something, may ngaran ka yan eh. So gusto magsigarilyo, babalik ta dun ko na ang aso dapat dahil may pagbuga, hahalunon mo. Yan mo, so, practice kan mga gurang kan mga panahon. Na so, aso, yaon sa ngimot niya. Si Jan regala nga ni baga, so, sigarilyo, pintaltok sa dila. O ba baga, so, dila, nagigibo niyang astray. Di ba? Iyo. Balik ta dun mo, unfiltered kan sigarilyo, nasa luwas. So, aso, nasa loob kan ngimot. Pag sup-sup mo, hahalunon mo, dahil pag luwas, sa dungo mo. Yan, arong dapat kaan. Gano'n ka kanso. Kung arong ka sa kong platapon, maganda kumagana. Dahil ka ngayon kamugtaki mag... Gano'n ka sa autong doon change out. Dahil ka ngayon kamugtaki. Naglalakaw ka, nagbubutubot ang tambuto. Ida kung uyunan ako ka ni Joker. Gano'n sa ko si Joker, mauyon kaan. Ang problema na kaan, pagluwas ka na, so kung sain, bako na garo ka pen may kaan may nicotine. Butugon ko rin ang tulak. Pare-pare mo ka dan sa imong bakit may mamahaw. Ito naging patsuha. May tataram ko ta kabay na bata may na mamahaw. Awin na. May tataram ko ta kabay bata kabay nagkakapingon yang bata may na mamahaw gayo. Pwedeng tuwalon ka ng radyo. Ay nako. Joshua! Daunin. Siguro Noy. Baby, when I met you, there was peace unknown. Hello, amigo. Yun na nga gano'y tataram ko sa iyo. Nano? Kung panahong ginibo na yan. Nani mo, kaling duman sa mukha ito, ang sigarilyo migo, Rosalina. Kung bako sa Valenzuela baga, ang pait niya, pag nagsigarilyo sa ang aso, nasa loob kang ngimot niya. Kaya nga, dapat paluwas. Imba man sila nawasaan. Ako magkaraw. May tataram ko tao, kundi may namamahaw gayon. Inanabigsan ko ta sa iyo, para ininutan mo na ako. Hindi nga damay, inikot na yun. Awin na sa'yo mo. Kayo na. Sarawayon ka. Bye-bye. Ha? Happy? Magmalang kita. Kalma. Magmalang kita na. Ngirit siya na. Ngirit. Okay. In English? In English. Beri ko lang sana kita. Dahil Inglesan. Beri ko lang sana. Ulok lang. Okay. Sige, bye. Sarawayon man na. Ay nako, sa pagsabi ni Diyos mga na parang liboy, naramdaman ko lamang sabi kan mga tambay. May kandidato da sa Albay na pagpag-interview, sige talsik ang laway. Dr. Alan, tunungin nga ako ninong duwata na mamahaw ako. O, sinabi na. Dr. Alan, Dr. Alan, kumbinsido ka duman sa sakong suwestyon. Bata nga na mamahaw kita, amigo. Mabalik po kita 7:30 sa programang Radyo Klinika. Mga tugang bisita tapo si Dr. Sandali, sa bisita na ha. May bisita po taon si Dr. Madali lang madali lang. Si Dr. Vergara, pigpost ko kaso banggi ito ha. Bisita ta po mga tugang si Dr. Nympha Vergara. Mamaya lang 7:30 sa satuyang programang Radyo Klinika, mga tugang sa DCGB. Sabi ni Noel, ipinaliwanag mi ang pigdatara mo, taga rin ako sa imo kibagang bagong karaman. Nata iba ang bugakan sigarilyo kan babae. Ipiliwan. Basta!
Iba talaga yun ang parang yun. Iba talaga ang parang. Kan mo niyan, dahil ko nakukuha ako na noon tamang paliwanag tungkol dyan. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Kita ka, boss. Kiko.